Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 17 Silonijan Langsomepi arong arat atum methang arong kedam kevang kejoi keji aphan edon pen tangka sika 100 chirungsi rong throk arat chelangpet pen chek adelong kacheselam pon. Rong rup along akenangsot nei ke tovar lapen delong ta rat atum akenangsot nei asonlo. Lahai jongsi avete rong rup kedo arat atum hidung akesung chetong pon nangkok titi. Lahai akesung do-an pen kejok kelongji aphan pura Bapu Teron arong, Biren Tisso arong, Hemari Singnar arong, Mongol Sing Tisso arong, Sarthe Lekthe arong lapen Bura Singnar arong rong throk arat atum thurpak pen chek adelong cheselam ponlo. Langsomepi rong kachikim cheng ke kedamtang 1992 aningkan malom pen rong chikim ponlo. Jasemet hadak kasiksak ke longle apatta avelang. Golaghat Gorompani ahoi alongsi kedo rong parai harai along nambor alangroi kedokok ajoine arve kejang ahut lang kethe ahut kesung chetong pon nanglo. Nelitum dak Langsomepi kedo arat lake neli si keparlolo, neli area angkang angbonglo. Seta nelitum Silonijan abang ke dak ke kechengsi arong pule pudet seta choklo. So labangso arong nelitum don 100 ra don 50 do, bang throk an rong kangbura atum do ladak. So labangso arong along nelitum kedo kethak kesungpik, homoisa alam nelitum nanglitum athengno kejaiji mate kapachinidunji aphan ning kehangsi pini nanglitum aphan alo. So nelitum a-problems akethenei ke batai batai media athengno nanglitum theklong tahaiji pen lasonsi pachinidunbomlo nelitum kedurbor, kasiksak alamthe puthak theke la rong along. Nelitum la kedam kevang hubidha kememe pen ajok penang an kesung do. Seta kedamtang aningkan angbong la MAC election aphrang aphrang chinghon asar Nilip MAC Pobitro Rongpi pen ajok nelitum aphan la sand graveling atovar nangselam pilo. Pen la completely nelitum aphan petangsi penang barikha arjon angbong kedam kevang nelitum la inghan kedongvok pu abang ke avedetlo. Chingvai ponsi, parai chiklo jon plengkailo nelitum labangso dolong kekim kerang. Si labangso angbong nelitum edon 100 kechirung angbong pen, financial ahin anatthu, kedore, kedorde, kenang angdeng an keklem ipon edet pen ajoksi, nelitum ako MAC sir along anta, labangso alamthe, labangso dolong temporary, bamboo bridge, aputhak nelitum chingkidamsi, alangli ahin penta nelitum aphan ning keme pen tangka 5,000 nangchipidunlo. Lapen ako ilitum asar thakthaklo, Bin Ronghang, alangli ahin penta jongjong pen seta alangli ta 2,000 atangka nangpidunsi. Laso adelong kekimji aphan khidat pen Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan lapen Nilip BLCC Chairman Vinson Ronghang atum ta cherap chetodun. Lapen rong isi pen adontin pen komane ke methang akhi adat penta chipidunsi mesen pen chek adelong kekim patanglong pamelo. Lapen laso asai along khidat pen nangkacherapdun atum aphan anta ning aklong pen kachoro pi pajirpon. Nilip MAC aphan ta alangliphan ta kedamtang tame nelitum aphan akanghon kangjinso pensi sand graveling sitame nangpilo, mesenlo labang ke. Kaike ke nelitum kedam kevang inghan apler vok si chingnus pen hem pen pen sitame nang-i, gamusa nang-i si tovar tame ke kedam nang nang hithi kulat kedun an sitame aphrang ke akasiksak dopik, gari motor la dangni agari anta kachepapar akesung do lahailo. Lasi alangliphan ta kechoro pajirlo, kaprek a-leadership ko-an pen sitame nelitum aphan lason mesen avarsai longlelang sitame non alangli Rongpi asangho pen kedamtang a-MAC a-period ahut sitame nangpilo. Lapen non vangthulo alangli period ahut tame ansose Langsomepi ahavar aphan ta kanghon kangjinso pen kelang kevara pameji aphansi neli ahin pen ta. Laso adelong kekim kepatangji aphan kachepaduk atum Lawrence Teron, Biren Tisso, Monsing Timung lapen ongdung atum chepaduk pon rintilo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.